Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, li Dios moko rajom ta li xrahob'tesinkileb' li poyanam. Xqak'e chikan reetal chanru naq naab'al sut li Qaawa' Dios kixkuyeb' li xtenamit, kixkoleb' li rahob'tesinb'ileb' li wankeb' sa' li rahilal. Xqak'e ajwi' reetal naq xjosq'o'k ajwi' sa' xk'ab'a' li rahilal li maa'usilal li neke'xk'ul eb' li ralal xk'ajol. Ut kijosq'o'k sa' xb'eeneb' li yookeb' chi rahob'tesink. A'aneb' ajwi' kiwulak jun li hoonal naq ke'xtoj ajwi' rix li xmaakeb' malaj li xmaa'us aj b'aanuhomeb' sa' li hoonal naq li Qaawa' Dios kixxaqab' ajwi' li xraqb'a aatin sa' xb'eeneb'. Wi raj maak'a' li maa'usilal, wi raj maak'a' li rahilal, wi raj maak'a' li maak li nak'amok chaq re chixjunil a'in, moko najosq'o'k ta raj li Qaawa' Dios. Xb'aan naq li ink'a' nawulak chiru a'an naq yooq chi rahob'tesiik li xyo'ob'tesihom. Qab'ihaq li naxye qe sa' li hu Lamentaciones 3:23 ut 24. Us ta naxk'e xrahil qach'ool, ab'an naruxtaana wi' chik qu sa' xk'ab'a' li xnimal xrahom, xb'aan naq ink'a' nasaho'k xch'ool chi rahob'tesink, chi moko chi xk'eeb'aleb' li ralal xk'ajol sa' raaxiik'. Relik chi yaal naq li Qaawa' Dios moko yal naraj ta raj xrahob'tesinkileb' li neke'b'aanunk maa'usilal. Ab'anan qajultikaaq naq li xrahom li Qaawa' Dios junes naxpatz' li tiikilal ut li tiikilal a'an naxpatz' li raqok aatin. Sa' li raatin li Qaawa' Dios naqataw naq naab'al sut a'an kixrahob'tesiheb' li yookeb' chi b'aanunk maa'usilal, us ta a'aneb' ajwi' li xtenamit li Qaawa' Dios. Kixtaqlaheb' chaq li xprofeta re naq a'aneb' raj li te'k'utuq li raatin li te'q'usuq reheb' li xtenamit, ab'anan eb' a'an ink'a' ajwi' ke'xpaab' li Qaawa' Dios. Qajultikaaq jun li xnimal ru rahilal li kichal sa' xb'eeneb' li xtenamit li Qaawa' Dios naq ke'k'ame'k xb'aaneb' laj Babilonios. Ab'anan, li Qaawa' Dios toj kixrahob'tesiheb' ajwi' laj Babilonios xb'aan naq ke'xb'aanu ajwi' rahilal reheb' laj Israelitas. Qak'ehaq reetal xb'aan naq li Qaawa' Dios naxb'aanu a'in malaj naxkanab'eb' li tenamit a'in chixk'ulb'al li rahilal xb'aan naq maak'a' chik junaq li truuq chi b'aanuuk re xkolb'aleb' li tenamit a'an. Naq laa'o at was wiitz'in naqayal qaq'e wank, naqanaw chik aran naq ink'a' us li yooko xb'aanunkil ut naqaj wank aran naqaj xb'aanunkil ink'a' nokoo'el chi sa' li maa'usilal a'an, maak'a' chik li xb'anol. Maak'a' chik junaq li q'usuk li taaqab'i raj, li tqapaab' raj re xkanab'ankil li yib' aj na'leb' li naqab'aanu. A'an a'in li ke'xb'aanu li xtenamit li Qaawa' Dios, jo'kan naq li Qaawa' Dios kixkanab'eb' xjuneseb' ut kichal li rahilal sa' xb'eeneb'. Qak'ehaq reetal naq jarub' sut li Qaawa' Dios kixkanab'eb' xjuneseb', kichal li rahilal sa' xb'eeneb' ut eb' li tenamit chi moko jo'ka'an ke'xk'e reetal chi moko ke'xtzol rilb'al naq sa' li hoonal naq neke'xkanab' xtaaqenkil li Qaawa' Dios, neke'xkanab' ajwi' xxokb'al lix chaq'rab', nachal li rahilal sa' xb'eeneb' sa' junpaat, neke'kana chi maa'ani chik li nakolokeb' re. Lix josq'il li Qaawa' Dios sa' xb'een li maa'usilal tolraqe'q toj reetal naq taawulaq sa' xraqik a ruchich'och' a'in. Ut li xjosq'il a'in nachal sa' xk'ab'a' li xnimal lix rahom li nareek'a sa' xb'een a ruchich'och' a'in. Jo'kan naq naraj qakolb'al chiru li nimal ru sache'k li yoo chi chalk, li xnimal ru rahilal li yoo chi chalk sa' xb'een la ruchich'och' a'in. Naq taawulaq sa' xraqik li ruchich'och' a'in, li Qaawa' Dios tixsaqob'resi li ch'och' a'in. Trisi reetalil li maak, trisi reetalil li maa'usilal ut maak'a' chik re a'an taakanaaq, xb'aan naq li Qaawa' Dios li naraj ut li naxsik' aawik'in ut wik'in, a'an li wank sa' tiikilal, li wank sa' sahilal rik'in li Qaawa' Dios. A'an maajun wa kixk'oxla naq li winq tkamq ta raj. Ink'a', li kamk at was wiitz'in xchal sa' xk'ab'a' li maak. Ma nakataw ru a'in naq li Qaawa' Dios maa'ani raj li naraj xk'amb'al sa' li tojb'amaak? Li naraj raj li Qaawa' Dios a'an li qakolb'al, ab'anan wi ink'a' noko'ab'in, maak'a' truuq chixb'aanunkil xb'aan naq a'an maajun wa ajwi' tooxmetz'ewa chi xb'aanunkil li k'aru ink'a' naqaj laa'o. Wi a'an moko sa' junpaat ta najosq'o'k, k'a'ut naq laa'o nokoojosq'o'k sa' junpaat rik'ineb' li qas li qiitz'in, li qech aj maakeb'? Qatzolaq rik'in li Qaawa' Jesus li xtuulanil, li xsaantilal li Qaawa' Jesus. A'an a'an li naxpatz' qe li Qaawa' Dios re tz'aqonk rik'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.